Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu ilk videom olacak arkadaşlar. Neydi? Gördüğünüz gibi bir slime videosu yapacağız. Tanıtacağım. Biraz yapışık olabilir. Özleri aslında çok güzel köpüklü köpüklü. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar benim bir tane daha kanalım var. Adı da Anadolu Dünyası Pro, orada neydi belki linkler veririm. Anadolu Dünyası Pro yazın çıkar. Size arkadaşlar şöyle yapıyor. Böyle göstereyim. Köpüklü köpüklü. Çok güzel bir slime. Bakın. Sesi gelir mi? Yapalım. Şöyle. Biraz daha böyle. Şöyle. Ses gelirse çok sevinirim. Geliyor biraz ama siz duymayabilirsiniz. Arkadaşlar ben bunu sesini kısayım. Kapatıp geldim arkadaşlar. Böyle ses gelir inşallah. Ben burada gerçek hayatta gelmiyor. Video çekerken gelmiyor olabilir. Hadi bakalım oynayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hazır yapmadım. PVA tutkalla yaptım. Çok güzel ses geliyor. Belki biraz sertleşmiş olabilir. Evet arkadaşlar. Ses geliyor. Arkadaşlar. Biraz küçük yaptım. Tıraş köpüğü koydum az. Anne bakın. Bak yavaş çekince çok güzel oluyor. Ha bakın. Benim gibi hayvan gibi çekerseniz oluyor. Böyle. Arkadaşlar sesleri dinleyek. Bakın arkadaşlar. Neyse şöyle yapıyorum. Biraz hastayım. Şöyle. Ben bunu patlatmayı çok seviyorum. Evet, durun bir şey yapayım. Tamam. 3 dakika olmuş daha. Böyle güzel bir slime'ımız. Açalım tekrar yerine. Bakın şöyle. Başka slime videoları gelebilir. Aha ara bakın. İlk önce böyle kötü geliyor. Sonra güzel geliyor. Böyle tekrar açalım. Aha bak daha güzel oldu bu sefer. Daha çabuk açılıyor. Yemin ederim bu benim ilk videom olacak bu kanalda. Yüklerim, YouTube'a yükleyeceğim. Oha. Biraz yapışıyor. Açalım tekrar. Bayağı bir kaldı bu 4-5 gün. Yok. Yani 2 gün kaldı bu böyle. Valla
arkadaşlar en az 5 dakika olmuş. Arkadaşlar bence bu kadarlık yeter, 5 dakika. Her gün bir yeni video yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve yorumlara slime'ın güzel olmuş diyerseniz çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.